Къардашларым, бир башлап межитге этилинген садагъаланы охуйум. Хангерейге, Муратгъа, Маликге, Зикругъа 300 манат акъча гелген. Бу муъминден Абсаламгъа ва ата-ана ягъындан оьлюлерине, Зикругъа 1000 манат акъча гелген. Мугьаммат Аминден Пазлугъа, Умиягъа, Бозигитге, Патиматгъа, Зикругъа 1000 манат акъча гелген. Карточкагъа гелген акъчалар: Патиматдан Гьамзатгъа, Бурлиятгъа, Абумуталимге, Мугьамматгъа, Зикругъа 500 манат. Яшларындан Акайымгъа, Зикругъа да 500 манат акъча гелген. Сонг Абдулладан атасы Нажмитдинге, Зикругъа 2000 манат акъча гелген. Азаматдан межитге садагъагъа 5000 манат акъча гелген. Сонг Муъминатдан Абсамматгъа, Абдуллагъа, Патиматгъа, Маликге, Айдагъа, Маймунатгъа, Уллубийге, Патиматгъа, Умгьанатгъа, Нажабатгъа, Зикругъа. Нече къадар бола бу? 2500 манат акъча гелген. Сонг Москвадагъы ва юртдагъы ёлдашлардан да муаллимге, мадрасада дарс береген, Къурандан 6000 манат акъча, Авул Будунгъа да Балталы межитдеги 5000 манат акъча гелген. Буланыки болуп да, дуа сандыкъгъа салгъанлар болуп да, авул межитге этилингенлер болуп да, гьар не ягъына этилинген садагъаларыгъызны Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь, къардашларым. Шулай яхшы амаллар этмеге Аллагьу Таала тавфикъ ва савлукъ берсин. Шуланы оьлгенлени рухларындан деп айтып, гележекде Аллагьу Таала оьзлени де гьар бир тюрлю хатар-балагьлардан сакъласын деп ниятлар булан бир Алгьам, уьч Къулгьу, Къул агъузлар охуюкъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. الحمد لله رب العالمين. فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, бир дагъы Рамазан айны айы, йылы бизге тамам болду. Я Аллагь, шу Рамазан айны ичинде этилинген ибадатланы, тутулгъан оразаланы, къылынгъан таравигьланы, къыямланы, садагъаланы барысын да Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Аллагьгъа минг макътавлар болсун, бизге шу сыйлы Рамазан айны гёрмеге бир дагъы керен насип этген. Я Аллагь, Аллагьу Таала бу гетген Рамазан айны ичинде бизин, оьзюбюзню, ата-аналарыбызны, агьлю-авлетлерибизни жагьаннемни отундан азат болгъан къулларындан этсин, я Аллагь. Дагъы да йыллар булай сыйлы Рамазан айланы къаршыламагъа сизге, бизге Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, къардашларым. Рамазан айны гьасиллерин чыгъара туруп, адам оьзюгер бир, гьар затны бир гьасили, итогу болагъанда йимик, къардашларым, Рамазан айны гьасиллерин чыгъарып, тюз чыгъарып бажармагъа тарыкъ. Шолай гьасиллерден эсгере-эсгере туруп айтсакъ, бизге ёлугъагъан соравлардан, къардашларым, кёбюсю гьалда, гьали мени Рамазан айда бир нече гюн оразам ачылып къалгъан эди, авруп, кюйсюз болуп, гьали шогъар кафаратгъа будайны чыгъарагъанда яда акъча булан чыгъарагъанда нечик ният этмеге герек деп сорайгъанлар бола. Нече керен, нече керен мажлислерде муна иш этип, гьар йыл мажлислер юрюлеген заманда да Рамазан ай йылда бир керен айланып гелегенге гёре, шо мажлислени башында биз, Рамазан айны башында шо мажлислени ичинде такрарлап, шо Рамазан айны бёлюклерин иш этип, разделлерин охуйбуз. Бир дагъы керен де, бир дагъы керен де эсге салайыкъ деп болса да, Жамаат унутуп къала буса ярай дагъы, йылда бир ёлугъагъангъа гёре, къардашларым, мени йимик, сени йимик авругъан адамгъа Рамазан айны оразасыны кафараты чыкъмай. Сен ону тёлеп къоясан. Тёлеп къойсанг, битип къалагъан зат бола. Ал, мисал учун, мен аврудум, яда бир башгъа жагьил адам авруду, 3-4 гюн, 5-6 гюн кюйсюз болуп, сувукълардан, башгъа затдан, давлениядан оразасын ачмагъа борчлу болду. О адам башгъалар булан бирче къошулуп кафарат чыгъармажакъ. О адам не эте? О адам, агьа, Рамазан ай битгенден сонг, оьзюню аврувларындан да къутулгъандан сонг, сав болгъандан сонг, нечакъы чалт бола буса, нечакъы тез бола буса, мен ният этдим шу гетген Рамазан айны ичинде тутулмай къалгъан оразаларымны тёлеп тутмагъа, фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп ният да этип, тёлеп къоя, битип къала шону булан. Бир кафарат да чыгъарылмай, бир зат да этилинмей. Нечакъы кафарат чыгъарсанг да, бу тёлевден къутулмайсан. Амма сагъа о кафарат гёрсетилинмеген. Гелеген йыл Рамазан ай болгъунчагъа шону тёлеп къойсанг, битип къала. Амма тёлемей, Аллагь онгай да берип, оьлюп къалды буса гиши, шо заманда гюнагьлы бола о адам. О саялы Аллагь берген онгай булан пайдаланып, Рамазан айда авругъан адам бар буса, ва шону савлугъу да болду буса Рамазан айдан сонг, муна гьана шо айны ичинде тёлеп къоймакъ шо адамгъа маслагьат бола. Кафаратны ким чыгъара? Кафаратны чыгъара яш ичиреген къатынгиши. Кафаратны чыгъара къурсагъында яшы бар къатынгиши, ораза тутма болмай буса. Кафаратны чыгъара къарт гиши, къарт къатын, ораза тутмагъа гючю етишмей уллулукъдан. Яда буса кафаратны чыгъара тёшек агьлю адам, яда буса оьзюню постоянно авруп турагъан авруву бар, оьзюню булан сюйсе де ораза тутуп болмай, жагьил буса да. Мисал учун, жагьиллей инфаркт алып къойгъан, инсульт алып къойгъан, къуру дарман ичип турагъан адам. Муну савлугъу алгъа багъып барар деп умут да ёкъ адам. Муна шулай адам гелеген йыл Рамазан ай болса да, дагъы Рамазан ай болса да, шо гьали алышынмайгъангъа гёре, муну савлугъу ёкъгъа гёре, Аллагьу Таала бугъар оразаны тутма да борч этмегенге гёре, муна шулай адамлар чыгъаражакъ. А жагьил болуп, уллу болуп, оьзюню савлугъу да бар буса, бир нече гюнлер оразаны ачма борчлу болду буса, шо адам Рамазан айдан сонг шону тёлеп къойса, шону булан битип къала, къардашларым. Сонг, къардашларым, Рамазан ай гетгенден сонг, межитлени хасиятлары, жума намазланы, оьнге намазланы хасиятлары, къардашларым, бизин жамаатларыбыз, гьар бир жамаатда да бар хасият, аврув. Рамазан ай гелген заманда бираз белсенип межитлеге, Рамазан ай битген заманда унутулуп къалагъан хасият, къардашларым. Рамазан ай озокъда геле, Рамазан ай гете, Рамазан айны Аллагьу Таала бизге берген, сыйлагъан Рамазан ай булан, Рамазан айны ичинде пайдалансын деп айтып, тек Рамазан айдан сонг, къардашларым, шу Рамазан айны ичинде этилеген сыйлы ибадатларыбызны ташлап къоймагъа ярамай, бир оразадан къайрысын. Оразаны, озокъда, борч оразаны Рамазан айда тутсанг тюгюл эсе, дагъы заман тутмагъа бажарылмай, тёлевлеринг болса тюгюл эсе. Амма къалгъан ибадатны буса, ай, гюнде ачып Къуранны охуйгъан хасиятынг бар эди буса Рамазан айны ичинде, ону Рамазан ай гетген заманда къоюп къоймагъа тарыкъ тюгюл, къардашларым. Эртен намазгъа гелеген, яссы намазгъа гелеген, яда уллу гиши болуп, ишге бармайсан, нетмейсен, авул межитинге арив Рамазан айда белсенген эдинг буса, таравигь намазлагъа белсенген эдинг буса, къыямлагъа гече туруп, артдагъы 10 гюнлюкге белсенген эдинг буса, башгъа оьзюнге этеген вирдлеринг бар эди буса Рамазан айны ичинде этеген, къардашларым, шону Рамазан айдан сонг юрютсек, дагъы да артыкъ болажакъ. Ва шу Рамазан айны ичинде этген ибадатларыбызны Аллагьу Таала къабул этмекликге де аламат да болажакъ. «خير العبادة أدومها وإن قل», — деп айта. «أحب الأعمال», бир дагъы гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалам айта: «أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل». Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа соралынгъан заманда: «Я Расулаллагь, амалланы Аллагь лап да бек сюегени къайсыдыр?» — деп сорагъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «Аллагь сюеген амалланы лап да яхшысы ва сюйкюмлюсю узакъ заман этилингенидир, нечакъы къысгъа этилинди буса да». Ай, булай юрютегени аз заманны ала буса да, узакъ заман юрютгени сыйлыдыр Аллагь ягъында ва сюйкюмлюдюр деп айтды дей. Мисал учун айтсакъ, гьали бир аз заманны ичинде бугюн олтуруп мен бир Къуранны охуйман, охуй, охуй, охуй туруп, 5 сагьат Къуран охуйман бугюн. Къалгъан заманында буса мен ону ачып да къарамайман. Бугюн эсиме тюшгенде, бугюн охудум, савлай айны заманында ачып да къарамайман. Шолай этгенчеге Гьар гюн экишер япыракъны, бирер япыракъны, уьчер япыракъны, бешер япыракъны, бирер жюзню, гьар ким оьзюню гюч етишегенге гёре ва ожагъын юрютмеге, иш булан машгъуллугъундан къайры заман, шогъар нечакъы заман берме бола буса, шону аз-азлатып, аз-азлатып, гьар гюн юрютегени артыкъдыр ва сюйкюмлюдюр Аллагь ягъында. Бир гюн уьстюне тюшюп, бир тавба этген адам йимик, шогъар машгъул болуп, артда айлар булан, йыллар булан Къуранны чанг басдырып къойгъунчагъа деген маънада англама тарыкъ, шогъар гёре башгъасы да. О саялы, къардашларым, бизин арабызда тувулунгъан Рамазан ай гелмеклик булан адам межитге гелип уьйренди буса, жумагъа, жамаатгъа юрюп уьйренди буса, оьзюню алдагъы тёлевлерине гьёкюнчлюк этип, тавбалар этип, шо тёлевлеге машгъул болду буса, къардашларым, шо машгъул болгъан тёлевлерин, ораза болсун, машгъул болгъан тёлевлери намаз болсун, шогъар белсенип, къардашларым, шуланы кютмекни гьайында болмагъа тарыкъ, Рамазан ай битди буса да. Узатмагъа тарыкъ шо оьзюню арив алгъан тюз направлениясын, бакъгъан ягъын. Неге десегиз, бизден суннат амалны сен неге юрютмединг деп Аллагьу Таала сорамажакъ. Ай, демек, суннатны юрютмек, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннаты табиъ болмакъ артыкъ дагъы савап болагъан иш. Амма суннат булан тенглешдирген заманда Аллагь салгъан борчлар, жума намаз йимик, башгъа беш де намаз йимик, сонг да Рамазан айны оразасы йимик, шу ишлени, къардашларым, кютмекни уьстюнде турмагъа тарыкъбыз, тёлемекни де уьстюнде турмагъа тарыкъбыз. Мисал учун, гьали шулай гелеген соравлар бар, гетген жума гюн этилинген насигьатгъа да гёре. Гьали шу Рамазан айны гёресиз, биргине янгыз бир жумасы гетип тура. Гетген жума гюн байрам гюн эди. Ондан сонг бу жума гюн сегизинчи гюн. Ай, бир жума битип тура, янгы Рамазан айны оразасы битип. Демек, Шаввал ай гелгенли бир жума бола. Сегизинчи гюн бугюн. Гьали де 22 гюню бар Шаввал ай битмеге, къардашларым. Шо Рамазан ай гетип, артындагъы гюнлер, гёресиз, бизге нече де енгил, нече де тез гете. Рамазан айда ораза тутгъан гюнлерибизни санай-санай къалабыз. Агьа, битеми экен деп айтып берип, наоборот болмагъа тарыкъ эди. Аллагьым, шу Рамазан ай гьар даиман турамыса эди бизге. Бергенсен дагъы, гечмек учун бизден, рагьму этмек учун деген шулай пикру болмагъа тарыкъ эди. Гиччи яшлар да озокъда, ай, байрамны къаравуллап, байрам гюн айланарбыз деп къаравуллап, булай къачан битер экен ай деп болса да, уллулар, бизин Аллагьу Таала дюньягъа чыгъаргъанына гёре ибадат этмек учун ва Рамазан айында бизге бергенге гёре ибадат этмек учун, бизге хазна этмек учун, оьнге заманда къазанып болмайгъан савапланы къазансын деп айтып, бизин умутубузда болмагъа тарыкъ эди, Рамазан ай битмейли, дагъы да, дагъы да узатыламыса деп айтып берип, узатыламыса эди деп айтып берип, шулай умутубуз болмагъа герек эди. Шо Рамазан айда алгъан арив хасиятланы, къардашларым, гьали де биз узатмагъа тарыкъбыз. Шолардан, мисал учун, дурдур, гьали Рамазан айны ичинде къатынгиши бойдан бузулуп, намазы къалып, мисал учун, бир нече гюнлери оразасы бузулду буса, агьа, муна гьана Шаввал айны ичинде арив тёлеп къойсанг, мен ният этдим, мени шу Рамазан айда тутулмай къалгъан оразаларымны тёлеп тутмагъа фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп ният да этип, дагъы затны не къошмай, не тайдырмай, шулай ният этип къойса да, шу Шаввал айны ичинде тутагъанына гёре, Аллагьу Таала чомарт, эркин, оьзюню рагьмусуну дазусу ёкъ, оьзюню юрегини къастына гёре Аллагьу Таала шу артдагъы алты да гюнню савабын да бережек, иншааллагь, шу алты да гюнге авушдуруп тутса. Тюз ният да этип. Гьали шолай деп халкъгъа англатсанг да, шулай сорав тувулунуп гелеген кюю бола. Гьали шу мени борчларым бар буса, шу зувап айны оразаларын тутмагъа ярамаймы деп сорайгъанлар бола. Бу Шаввал айны алты да гюнюн тутармысан дагъы сен биле-биле туруп, эгер де сени Аллагь ягъында борчунг бар буса, ва борчгъа берилеген савап да Аллагь ягъында 70 керен артыкъ буса суннат савапдан, бир якъдан, бирдагъы якъдан, уьстевюне сен борчунгдан да, Аллагь ягъында сагъа сорав гелеген борчунгдан да къутулуп да боламысан. Булай сорав индемейине тувулунма да тюшмей эди. Гьар ким де билмеге тарыкъ эди оьзюне. Ва, мени тёлевлерим бар, Рамазан айны тёлемеге тарыкъман. Агьа, гишиге борчум бар буса да бир башгъа иш эди. Мени яратгъан, магъа борч этип салгъан Аллагь ягъында къутулмагъан оразаларым бар, шоланы тёлемеге тарыкъман деп, шогъар тюз ният да этип, шо борчланы тёлемекге деп салынма тарыкъ эди масъала. Сорав да шолайына салынма тарыкъ эди. Неге тюгюл эсе, бир яндан борчдан къутула эдинг, бир яндан савабы да артыкъ эди. Буланы да бир тёлев бир гишиники йимик яда тёлев бир битмейген зат йимик, шулай гёз алгъа тутуп, буланы къоюп, шу тёлев бар адам суннатланы этме ярамаймы деп соралынса, бир тамаша тие о сорав. Билмейгенликден соралынадыр озокъда. Шу суннатлагъа пока гирмейли, къардашларым, шогъар жавап шулайдыр. Шону билейик, суннатлагъа гирмейли, къардашларым, борчгъа деп ният этип, тёлевлеге деп ният этип, мен ният этдим алдагъы йылларда, яда буса бу йыл Рамазан айда тутулмай къалгъан оразамы тангала тёлеп тутмагъа фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп, юрек булан да къаст этип, авуз булан да айтып, къардашларым, шу Рамазан ай, алдагъы Рамазан ай, ондан алдагъы Рамазан айда тутулмай къалгъан оразаланы тезлик булан тёлемекни гьайында болайыкъ. Шолай болсакъ, иншааллагь, бизин Аллагь ягъындагъы борчларыбыз тез-тез къутулмагъа умут. Сонг да, къардашларым, ризкъы талап эте туруп адам, ай, бир Рамазан айны ичинде арив гелип турагъан ибадатын къоюп къойса, яда буса жумаларын къоюп къойса, ол яшавум эркин болсун деп кимден талап этебиз биз? Кимдир о яшавубузну бизин эркин этеген? Кимдир яшавубузну бизин узакъ этеген, узун этеген, бизге маишат береген, опуракъ береген, ризкъы береген, сакълап турагъан савлукъ береген, бизге яшав береген, бизин дюньядан гёчюртюп турагъан кимдир? Аллагьу Таала. Аллагьны борчларын да кютмейли, жумасын да къоюп, Рамазан ай гелген заманда жумалагъа, межитлеге ябурулунуп адам, Рамазан ай битген заманда йылда бир керен шу Рамазан айны ичинде ибадат борч йимик, къалгъан заманда унутуп, къалгъан заманда шо Мугьаммат бирдагъы бир йыл гелген заманда 12 айны ичинде бир керен, бир айны ичинде Аллагьгъа къуллукъ этип юрюсе, къардашларым, бу да тюз болмас чы. Янгыз Рамазан айны ичинде тюгюл чю жуманы бизге борч этген, янгыз Рамазан айны ичинде тюгюл бизге де, бизин агьлюлерибизге де, яшларыбызгъа да намазны борч этген, янгыз Рамазан айны ичинде тюгюл къалгъан ибадатланы бизге борч этген Аллагьу Таала. Аллагь бар чакъы заманны ичинде дагъы бизге Аллагь мюгьлет, гьакъыл, илму ва иман берген чакъы заманны ичинде, къардашларым, биз шону къылмагъа тарыкъбыз. Аллагь бар чакъы заманны ичинде деген заманда Аллагьны болмагъан заманы болмагъан. Аллагь гьар даим бар, гьар даим болажакъ. Мунда гелеген, гетеген, къардашларым, биз барбыз. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам гечинип къалгъан заманда асгьабалар гьайран болуп, адашып къалып, ончакъы да имангъа камил болгъан асгьабалар адашып къалып, Расулуллагь оьлмеген деп, шончакъы да, ай, бир вагью тюшюп турадыр, биз билмейген гьал, гьар тюрлю, гьар гюн бир тюрлю агьвалат бола болгъан чы дагъы. Ай, вагью тюше болгъан, Аллагьдан буйрукълар геле болгъан, Аллагь гери ургъан ишлери болгъан. Дагъы шону йимик англап асгьабаланы бирлери, ай, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны саны да, ай, къатмайлы, нетмейли, шу сав заманында йимик болгъан къаркъарасы. Гечинген заманда да сав заманда йимик болгъан, гьеч алышынмай. О саялы оьлгенмикен, юхлаймыкен, вагьюдамыкен, Аллагьдан буйрукъланы къабул этип турамыкен деп, асгьабалар шончакъы да гьайран болгъан. Гьатта Умар асгьаба башын тюшюремен деп чаба болгъан, Расулуллагь гечинген деп айтып къойсагъыз, биригиз уруп оьлтюрежекмен деп чаба болгъан. Ончакъы да адашып къалгъан болгъан. Ай, гьайран болгъан болгъан адашып деген заманда. О заманда Абубакар асгьаба, баягъы имангъа да камил болгъан адам, дагъы гьакъылгъа да камил болгъан адам, лап да оьзю де бек мугькам, гьалим болгъан асгьабасы, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьакъыллы кюйде, гьакъылын жыйып, нечакъы да бек сюе эди буса да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, о заманда айтды деп айта: «Ким Мугьаммат Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа къуллукъ эте эди буса, ол адам билсин, Пайхаммар Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам дюньядан гетгенин», — деп айтып айтгъан. Амма ким Аллагьгъа къуллукъ эте эди буса, деп айтгъан, Аллагьу Таала гьар заманда да бар, болгъан ва болажакъ, деп айтып берип, шулай ерни, шу ишни бу мекенли кюйде, мугькам кюйде асгьабалагъа да, башгъалагъа да билдирген, къардашларым. Ай, демек, бирев де Пайхаммаргъа деп къуллукъ этмеген чи. Элчиге, Пайхаммаргъа, Мугьамматгъа къуллукъ этемен деп къуллукъ этмеген, саллаллагьу алайгьи васаллам. Пайхаммарлар дюньягъа гелген, пайхаммарлар оьзлени Аллагь салгъан борчларын да кютюп, динин де яйып халкъгъа дюньядан гетген. Шону йимик Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да дюньягъа ахырынчысы болуп, печати болуп, тамам этегени болуп, оьзюнден сонг гьеч пайхаммар дагъы гелмейген кюйдеги пайхаммар эди буса да, ол Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гюнлери, сагьатлары, къадары гелип, ризкъысы битип, дюньядан гетди. Оьзюню ишин де кютдю. Амма Аллагь бар. Шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизин чакъыргъан, оьзюгер къуллукъ этигиз дейген, шо Аллагьгъа биз гьалиден сонг да къуллукъ этежекбиз деп айтып, Абубакар асгьаба бир оьнге асгьабаланы бир гёзюн ачгъанда йимик, шо кепинде баян этип, ваъза-насигьат этип баян этди деп айта, къардашларым. Ону йимик Рамазан ай гетсе де, къардашларым, Аллагь бар, Аллагь сав, гьар даиман болгъан, Аллагь къарап тура, гёрюп тура. Рамазан айны алды булан бир-бир этилинген хаталар, гюнагьлар, асси ишлени этип юрюдюк буса да, ай, Рамазан айны ичинде шолагъа биз тавба этип, дагъы этмесге къаст этдик буса, шолагъа биз уллу кюлчю салып, шону басдырдыкъ буса таш булан, къардашларым, Рамазан айдан сонг жагьиллер болуп, уллулар болуп, шо тавбаларын да бузуп, агьа, Рамазан ай гетди деп айтып берип, шундан, къардашларым, биз хантав болмайыкъ. Шо бегилген къапуланы, ассиликни къапулары, гьали болгъунча этген гюнагьларыбыз, шолар шо бегилген кюйде къалма тарыкъ. Бизин Рамазан айны ичинде этген амалларыбызны къабул этмекликни себеби, къардашларым, болажакъ. Шу Рамазан айдан сонг да биз Аллагьны да кёп эсгерип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салаватны да салып, шу Рамазан айны ичинде юрютген ибадатларыбызны шо къадар да юрютме болмасакъ да, къаст этип болгъан бош заманларыбызны суннат ибадатлагъа, жамаатгъа гелмек йимик, намазгъа гелмек йимик, Къуран охумакъ йимик, Аллагьны эсгермек йимик, зувгьан тартмакъ йимик, астагъфируллагьланы айтмакъ йимик, шулай ибадатлар булан оьтгерсек, къардашларым, шо аламат болажакъ бизин Рамазан айны ичинде этген ибадатларыбызны Аллагьу Таала къабул этмекге. Аллагьу Таала тавфикъ этсин сизге, бизге, бары да бусурманлагъа, къардашларым, шу ёлларда юрюмеге, Аллагьу Таала айтагъан ёлларында юрюмеге, къардашларым. Аллагьу Таала Рамазан айны ичинде этилинген ибадатларыбызны къабул этсин. Дагъы да, дагъы да йыллар Рамазан айланы къаршылап, кёп Рамазан айланы къабул этип, къаршылап, къардашларым, ибадат булан Аллагьны разилигин алып, жагьаннемни отундан къутулгъан кюйде юрюмеге сизге де, бизге де, бары да бусурманлагъа да Аллагьу Таала насип этсин, Аллагь, къардашларым. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Гюнагьларындан Аллагь гечсин, къардашларым. Гёресиз, бугюн жаназа бар, Атай агъай гечинген. Башлап Атай агъайгъа жаназа къылайыкълар. Сонг къырдан гелген оьлюлеге гъайыпдан жаназа къыларбыз, иншааллагьу рагьман.